Karaoğlan Manda Köyü'ne hoş geldiniz. Kahvaltımız hazır bu arada. Biz kahvaltımıza Manda sucuğumuz, manda peynirimiz, kahvaltılık salçamız, manda peynirinden höşmerimiz, manda yoğurdumuz, anne patatesimiz, köy yumurtamız, balımız, kendi zeytinimiz ve manda kaymağımız. Bir de olmazsa olmazımız manda evinde gözlememiz, peynirli manda peynirli. Daha da özeli bizim köyümüze has manda peynirinden, biz buna oynuklu deriz. Başka yerlerde kırma derler ama mandanın sütünden peynir yapıyoruz. Peyniri üzerine koyuyoruz böreğimizin. Yiyenlere afiyet şifa olsun.